Hanes Torri Tywyrch ar y Draeth Talsarnau. I'r sawl sydd yn adnabod ardal Nhalsarnau, mae'r rhan fwyaf o'r pentref wedi ei leoli ar waelod bryn serth. Mae'r brif stryd a llawer o adeiladau eraill gan gynnwys yr ysgol, y neuadd ac ati, ychydig iawn yn uwch na lefel y môr. Ac mwyn gwarchod yr ardal, codwyd clawr llanw fel amddiffynfa yn y 14th ganrif ar 15. Oedd eiti hanner milltir o'r pentref, rhed yr afon ddwyryd heibiau Ynys Giftan a Ffordd Meirion, ar ei thaith i'r môr drwy'r hyn a elwir traeth bach. Pan nad yw'r llanw'n uchel, mae darn helaeth o draeth rhwng y clawr llanw a'r afon ei hun, a'r rhan helaeth ohono wedi ei orchuddio â gwair. Mae hwn yn dir gwyrdd meithlon, ac mae llawer ohono wedi ei rannu a'i ffensio gan ffermwyr lleol. Dywedir fod cig y defaid fi'n pori yma'n arbennig iawn ei flas. Blynyddoedd yn ôl, tu draw i ffiniau pellaf y ffermydd a'r dir aelwyr yn dir y goron, datblygodd diwydiant Torri Tywyrch ar y traeth fi'n fodd i osod Nhalsarnau ar y map fel petai. Ond bellach mae'r diwydiant hwn hefyd wedi dod i ben ers nifer helaeth o blynyddoedd. Cyfnod cymharol fyrf i hanes y gwaith, hynny yw rhwng 1953 ac 1962, ond yn ddiwydiant pwysig yn ei ffordd ei hun yn y cyfnod hwnnw. Y cwmni a sefydlodd ar Draeth Talsarnau oedd un Maxwell M. Hart, London Cov, o Reading yn Berkshire, cwmni yn wreiddiol o Gaeredin yn yr Alban. Rhwng 1953 ac 1962, roedd galw sylweddol am dir glas o ansawdd da at bwrpas caeau pêl-droed, lawntiau tennis a lawntiau bolio. Sylweddolwyd fod y tir ar Draeth Talsarnau yn ateb y diben i'r dim, ac yn y cyfnod hwn cyflenwyd Tywyrch ar gyfer lawntiau bolio mewn lleoedd fel Worthing, Acton, Oldham Aston, Chester Le Street, Durham, Ffatri Hoover, Merthyr Tydfil, Mynwent Wandsworth, lawntiau tennis Wimbledon a phlanhigfa cae pêl-droed Wembley a llawer o leoedd eraill yn Lloegr. Un o'r enw Albert Jackson oedd y fforman arferai fyw yn y cottage yn y stryd fawr yn y pentref. Un a fu yno'n gweithio am y cyfnod i gyd ac a fu mor garedig a chyflwyno'r hanes hwn oedd Derwyn Evans, a sydd â llawer atgofion am y cyfnod hwn. Bu nifer o'r eraill yn gweithio yno, a rhyngddynt buont yn gyfrifol am gario miloedd o lathenni sgwâr o dywyrch o Draeth Talsarnau.